Amen. Because I see the grace of God upon you. I see the grace of God upon you. The grace that will prosper you. The grace ezokwenza izinto ebezi-difficult zibe lula. Zizoba lula kakhulu. Into ebezinzima zizoba lula kakhulu. Because it's like in the realm of the spirit, uThixo seqalile usebenza ebomini bakho, just as you have entered here. Xa ndibona kwelikamoya, uThixo seqalile ukusebenza ebomini bakho. You might not see now, but uThixo seqalile, because kukhona ii-situations ebomini bakho ebezi-bad kakhulu, but I see God releasing you from those situations. I see God releasing you from those situations. Ubomi bakho uzawukhanya kakhulu. Izinto zizokwenzeka ebomini bakho. Awuphakamisa isandla sakho, phakamisa izandla zakho zethu. In the name of Jesus. It's like I see a letter, a letter, letter T, but as ndiyibona le letter, uthi andimazi ukuthi umele ntoni apha ebomini bakho lo T. But as I am seeing this letter T, I see a shoot up, I see a breakthrough that is connected, that is attached with this T. U-T inayo into eyithethayo kuwe le letter T. Igama lam lesibini, tata, nguThandiwe. Amen. Amen. Hallelujah. I see this letter T and I see prosperity mingled with this letter T. So uThandiwe, uMoya Ingcwele uthi mandikuxelele, Thandiwe, ukuthi you shall prosper. Amen. Uyayibona le nditshoyo? Yes, you shall prosper. You shall prosper. I see B as well. I see B. Also, this letter B is connected with this, what I am talking about, with this breakthrough that is to happen. Amen. Kukho ugqobhozelo oluzokwenzeka, because it's like I see inhliziyo yakho, there was ixesha that your heart was so broken. Amen. Inhliziyo yakho yayihlubukile. I see ukhona umuntu that you told yourself that lo muntu in your life is the one that you are going to spend life with. But as I see that, something bad happened and your heart was so broken. Amen. But now ndibona uThixo elungisa izinto, bona uThixo elungisa izinto. Uyeva le nto ndithethayo? Amen. Yes, ndikwi-prophetic realm ngoku. Njengoba ndithetha nje, ndithetha izinto ezikumoya, because I see a fruitful relationship now. I see a heart that which was broken, but I see now a relationship that is going to be fruitful, is going to have good results. Uyayiva le nto nditshoyo? Amen, tata. Uyayiva le nto nditshoyo? Yes, it's like 3 years back, if I'm hearing very well in the spirit, it's like something bad happened, broke your heart. Amen, tata. What is that? Utata umntanam, tata. NdandisePretoria, I was like studying there, bendifunda khona. Hardly for 4 years. Then ndanomntana naye. Then I think that was on 2000 and If I'm not mistaken, 2021, 2022. Umntanam I think it was 8 years, 8, sorry, 8 months ngenyanga. So utata wakhona wandibizela phayana kanti uzosibhanxa, udlala ngathi phaa. Engazange athathe i-responsibility mna nomntana ngoba ndiphaya. So imali yogoduka ndiphindile ndibuyele apha eKapa ndandithunyelwe ngumamam, ndisapotwa ngumamam from ndingapha ePretoria, from there. Tata wakhona bendithembise uba uzonditshata and then unfortunately ke ngoku zange izinto zihambe according ngalaa ndlela. Nohlukana. Sohlukane. Umshayeli Thixo. And inhliziyo yakho, it was so broken. Ebuhlungu kakhulu, tata, because ndisuka apha eKapa ndiyabuya ePretoria, uthi mandize nomntana, bafuna ubona umntana because ubelekela kwam ndibelekele apha. So ndaya nomntana, okhe yaye kulaa ngxaki ubhuti wakhona caba uhlala nomnye usisi. Wandizamela i-room uba ndihlale nomntana wam. Ndithi like njani kaloku sana Akubize undibize ngapha. apha kanti uyayazi uhlala nomntu. Unobhesti wakho lapha. Unobhesti wakho lapha. Then ke izinto zazizaqala apho because umntana wayemsapota kakuhle, but akasayenzi kwanto ngoku. UThixo, because I see a relationship that is going to be fruitful now. It's going to be very fruitful. Amen. Huh? Amen, tata. This one that we have, But intliziyo yam ibe-broken too much, but andisekho kuye, ndiphumile kuye, so I've consoled myself eswa andikho kuye. Okay. So you are out of it. Out of his life. Then God is preparing someone for you. Amen, tata. In the name of our Lord Jesus Christ. Listen. There is also a destiny that I see. There is also a destiny that I see. I don't know. But I see something that has to do with nursing. Amen, tata. Huh? What inento kwenzani? Because I see something that has to do with nursing. Because I see destiny. I see something that has to do in nursing. Can you tell me something about what you know ngaleyo nto? Ah, i-nursing, like bengayenzi ne-course yakhona. I-course bendiyenza i-environmental management esebenza agriculture, but u-level 5 wam, NQF level 5, yenza ngento ene-health and safety. Okay. Health and safety. Because I see destiny yakho, it has to do with something ye-nursing. When I see in the realm of the spirit. Noba ke ubufundela no, but what I see in the realm of the spirit, because before ndithethe now, I saw that before ndithethe now, I saw lawa maxa ingathi there is something that has to do with nursing. But wenze njani nezifundo zakho? Uphelele phi nezifundo zakho? Ndiyenze i-grade 12 wam bendenzela eMcLean High School. So phayana azange ndenze kakuhle, then ke ngoku ndaya eCape College, ndagqibezela khona. After then ndenza i-HR e-UCT, so phayana azange ndigqibezele because of umama bengenayo imali ze-studies for me. Ndadropa. So ndafumana i-opportunity yokuthi ndiye Pretoria. So they kulapho bendisenza i-environmental management for i-3 years phaya. All right, fine. UThixo njengoba besenditshilo ukuthi ngibona something great that is going to do for you. Wenza ntoni ngoku? Ngoku I'm unemployed, bendisangophela i-contract, I think it was on June, apha kuJuni konyaka. There is something that God is going to do. There is a great opportunity, privilege that you will have, and it will put smile on your face. Amen. In the name of Jesus. I keep on seeing, because ngiqale ndabona that letter B, but now it's like I see the name Bulelo. I don't know ukuthi ihlangana phi nawe loo nto leyo, okanye loo mntu uhlangana phi nawe loo mntu lowo. And I also see le nto ye-nursing, ingathi even nasefemelini yinto ekhoyo. Uyeva le nto nditshoyo? Ikhona lithi. Yes, that's why you were supposed to be doing yona, but awukhange wenze yona. Is there in the family. Phakamisa izandla zakho. Ndifuna ibandla lonke lithandaze ngalo sisi. Umoya Oyingcwele khangavumi ukuthi ndingathethi naye, because ubefuna uconfirma impumelelo yakhe lo sisi. Lo sisi will prosper, lo sisi will prosper, lo sisi will prosper, lo sisi will prosper financially, lo sisi will prosper. I see you having a job that will cause you to izakwenza ukhawuleze ube nemali, because as I'm standing with you right now, I see you building home. I see you building home. Uyeva le nto nditshoyo? So uThixo uza kwenzela le nto yenzeke le nto. You will drive your cars, not your car, but you will drive your cars. Uyeva le nto ndithethayo? What has to do with i-license? I see something. Bendise i-learners, i-expiration last year on April. Officially I khange benayo imali yokuthi ndenze i-license yam because bengingasebenzi that time. Iye yafeyila. Yafeyila. There shall be Expire. restoration in the name of Jesus. It shall be restored in the mighty name of Jesus. Father, I declare and I decree, so shall it be in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Bless you. Cela tata umkhulu uzosivalela, man of God, in Jesus' name.